Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua i faʻafānaʻo faʻahou ai ia tātou i teie taime i te parau nō te aho ora, te tino maitaʻi, te fānaʻo faʻahou nō tātou i te tomoraʻa i roto i te parau a tō tātou Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i te hinaʻaro o tō tātou Atua i tano ai tā tātou ʻīrava i roto i te Ioane te pene 17 ʻīrava 3, tē parau ra Ietu, ʻāreʻa te ora mure ʻore ra, ʻo tei ʻite ia i te Atua, ʻoia tei tono i tāna Tamaiti. Nō reira, ʻia nehenehe tātou ʻia mātau i te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i te Atua, tē tītau mai ra ia te Atua ia tātou ʻia pārahi i roto i tāna parau, ʻoia te parau paʻari, e arataʻi ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa tātaʻitahi, e i roto i tō tātou oraraʻa taʻata faʻaipoipo, parau paʻi ia tātou tāne vahine, e ʻoia atoʻa, maitaʻi atoʻa nō tātou i roto i te arataʻiraʻa o te oraraʻa ʻutuāfare. ʻIa nehenehe tātou ʻia mātau maitaʻi i tō tātou Atua. Nō reira, te vāhi te reira ʻoutou e pārahi noa e faʻaroʻo noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua. E tē ʻoaʻoa faʻahou atu nei mātou i te rauti faʻahouraʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. E ʻia nehenehe ā tātou ʻia fātata faʻahou i roto i te parau a te Atua, i roto i te Atua, e ʻia nehenehe tātou ʻia rave mai te huru o tō tātou Fatu, e huru ia nō tātou, e reira tātou e maitaʻi ai i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa, rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou mau tāvini, ʻaita tō tātou pāpā Willie tae mai i teie poʻipoʻi, tē vai ra te tahi tāpura ʻohipa nāna i teie poʻipoʻi, ʻaita rā e fifi, tō tātou ia taeaʻe Fredo tei ʻore i ʻāmui mai, tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi, tā māua ia hinaʻaro nei, tā māua ia e hinaʻaro nei e faʻatae ia tātou i te tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe ia tātou ʻia māramarama, e pēneiaʻe tē vai ra te tahi mau uiraʻa, mau pāhono, mau manaʻo patu tā ʻoutou e hinaʻaro ra e faʻatae mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, tara mai tā tātou niuniu, nehenehe ʻoutou e niuniu roa mai i niʻa i teie nūmera. ʻEita tātou e haʻamārirau, nā mua tātou e review ai tā tātou parau, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Māuruuru faʻahou ā te Atua nō teie taime tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe ā mātou ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau. Nō reira e tō mātou Fatu, tē hinaʻaro nei mātou e faʻaʻī faʻahou ā tā mātou mau hara, tō mātou mau ʻino, i mua ia ʻoe, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻīhia i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe ʻoe te Atua ʻia arataʻi ia mātou i roto i tā ʻoe parau mau, haʻamoʻa ia mātou i te parau mau nā ʻoe na e tō mātou Fatu, e ʻia riro ā ʻoe te Atua e ʻorometua ia mātou i roto i tā ʻoe parau, hōroʻa mai ia mātou i te ʻite, te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau e tō mātou Fatu. Nō reira e te Atua atoʻa, tē vai atoʻa ra te tahi pure taʻa ʻē tā ʻoe hinaʻaro ra e faʻatae nō rātou i roto i te mau fifi rau tā rātou e faʻaruru i te Atua, roto ānei te parau o te maʻi o te tino, roto ānei te parau nō te faufaʻa i roto i te oraraʻa, roto ānei te parau nō te moturaʻa i terā ʻatiraʻa i roto i te tahi e te tahi, i roto i te mau peʻapeʻa atoʻa tā rātou e fārerei nei i te Atua, te Atua, nā roto i tā mātou pure i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou e manaʻo taʻa ʻē ia rātou, ʻia nehenehe ā te Atua ʻoe e fārerei, tāmahanahana ia rātou, faʻaitoito ia rātou, pāhono atoʻa i tō rātou mau hinaʻaro i te Atua, e ʻia nehenehe rātou i ʻite tē vai ra ʻoe te Atua nō te pāhonoraʻa mai i tō mātou mau hinaʻaro e tō mātou Fatu. E te Atua, tae noa atu mātou i teie hora nei, tē pūpū nei mātou, e rātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ia mātou i raro aʻe tā ʻoe arataʻiraʻa, haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou i tae noa atu i te hopeʻaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te tahi manaʻo faʻahiahia roa nō tātou, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i niʻa i teie tumu parau, te mau pehepehe nō te here, terā rā aroha, terā here nō ʻō mai i te Atua ra, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, e tuatāpapa mai tātou i te parau nō te māramaramaraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama te parau o te haʻaipoiporaʻa, ʻia au te hinaʻaro o tō tātou Atua, e tā tātou ʻīrava tāmau i ʻōmua mai inanahi nei, ʻua hiʻo mai ia tātou te parau i pāpaʻihia e Toromona i roto i tōna paʻari rahi, e ʻua ʻite tātou ē, i te taime māʻitihia ai ʻo Toromona i te Atua, ʻaita Toromona i ani i te Atua ʻia hōroʻa mai ʻoia, ʻia faufaʻahia i te pae materia, i te pae moni, ʻia hōroʻa rā te Atua iāna i te paʻari, e i roto i teie mau pehepehe tā Toromona i pāpaʻi, i roto ānei i te māteri, i roto atoʻa i te Tohereta, i roto atoʻa i te Tire a Toromona, e ʻite tātou i ʻō nei te mau manaʻo paʻari tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa i roto ia Toromona nō te pāpaʻi, faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi ē, e aha mau ā te mau reni rarahi, e aha mau ā te mau faʻanahoraʻa tā tātou e nehenehe e rave, e maitaʻi nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E ʻua taiʻo mai tātou i tā tātou ʻīrava tāmau i roto i te Tire a Toromona, i te pene 8, ʻīrava 6, tē nā ʻō ra ē, e haʻamau ʻoe iāʻu ei tāpaʻo i niʻa i tō ʻāʻau na, ei tāpaʻo hoʻi i niʻa iho i tō puʻe rima. ʻUa ʻūʻana rahi tō te hinaʻaro mai te pohe ra, aroha ʻore rahi tō te hōʻē mai tō te ʻāpoʻo ra, tōna ʻura, e ʻura auahi ia, e mai te auahi rahi ʻura ra. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa inanahi nei, e ʻua tāmata tātou i te tātara riʻi i te reira manaʻo, e ʻua hoʻi roa tātou i roto i te parau o te taime te Atua i poiete ai nā taʻata e piti, ʻua ʻite tātou tō te Atua poieteraʻa i te taʻata mātāmua, Tenete te pene 2 ʻīrava 7, ʻua ʻite tātou i tō te Atua hāmaniraʻa i te taʻata mātāmua ia Atamu i te repo fenua, e muri mai ʻua hōroʻa roa te Atua i te aho i roto ia Atamu, e riro mai nei te reira taʻata ei taʻata ora. E muri mai, e ʻite mai tātou i roto i te parau o te pene 2, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua i te paʻari rahi i roto ia Atamu i te toparaʻa i te iʻoa i niʻa i te mau nātura atoʻa tāna i poiete, ʻoia hoʻi te parau o te nātura, te mau rāʻau, e te mau ʻanimara atoʻa, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua i te reira, e tō Atamu ia hiʻoraʻa ē, ʻaita, tē vai ra te tahi mea ʻerehia ra i roto i te parau nō tōna oraraʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou ē i teie hepetoma, piti hepetoma teie nei, te parau nō te vai hōʻēraʻa, te vai hōʻēraʻa. E ʻua ʻite tātou ē, e ʻere te reira te hinaʻaro o te Atua ʻia vai hōʻē noa te taʻata. ʻAita, e ʻua hiʻo mai tātou i roto i terā manaʻo ē, te parau nō te toru tahi, ʻoia hoʻi te Atua Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, e ʻite tātou e toru, hōʻē rā rātou. E tā te Atua ia hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou ē, e ʻere te reira te hinaʻaro o te Atua ʻia vai noa te tāne ʻōna anaʻe. E muri mai i te reira, faʻahiti atu ra i te tāne, ia Atamu, faʻahiti ihora, ʻiriti mai nei ʻoia i te tahi ivi ʻaoʻao, hāmanihia mai nei te vahine, ʻo tei parauhia te tauturu au, ʻo Eva, ʻoia hoʻi nō roto mai ia ia Atamu i te hāmaniraʻahia, i parau ai ʻo Atamu ē, e ʻiʻo ʻoe nō tōʻu nei ʻiʻo, e ivi ʻoe nō tōʻu nei ivi, e parauhia ʻoe e vahine, e terā. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, muri noa mai tō te Atua poieteraʻa i te vahine, i roto i te ʻīrava 22 nō te pene 2, tē parau ra te pae hopeʻa o teie ʻīrava, ʻua arataʻi atu ra ʻoia ʻo te Atua iāna ia Atamu ra, e parau terā nō te faʻaipoiporaʻa. Nō reira, e parau terā nō te faʻaipoiporaʻa. E ʻite tātou i ʻō nei ē, te manaʻo rahi e vai ra i roto i teie parau, tē parau ra tātou inanahi nei, te tāʻatiraʻa te Atua i nā taʻata e piti, e parau tātou ē, te tāne e te vahine. ʻAita e tāʻatiraʻa, ʻaita e faʻaipoiporaʻa i roto i nā mero, hōʻē ā mero rāua. Parau paʻi tātou e tāne, tāne, e vahine, vahine, e ʻere te reira te faʻaipoiporaʻa. Te faʻahiʻoraʻa rā ia te taʻata i teie mahana, mea peʻapeʻa roa ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou i te manaʻo, fāriʻi noa nō te mea ʻua here rāua ia rāua. E ʻere te here tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa i roto i te taʻata ʻo tāna e haʻapiʻi ra ia tātou i teie mahana, e ʻere te reira here. Parau mau, nehenehe tā, e au, tītau mai ra te Atua ia tātou ʻia here tātou i te tahi, te tahi, terā here taʻata tupu. Terā here taʻata tupu, terā here taeaʻe, terā here tuahine. ʻIa parau-anaʻe-hia ra te parau nō te here ʻatiraʻa tāne vahine, e ʻite ïa e tano i roto i terā nāturaraʻa tāne tāne, ʻaore rā e vahine e vahine. E ʻere te reira i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho mai i roto i te parau nō te faʻaipoiporaʻa, e tāne, e vahine, e riro mai rāua ei hōʻē. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te parau o te faʻaipoiporaʻa, ʻa tahi roa, nō te mea hoʻi ē, e te reira te ʻōpuaraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra te parau parau o te faʻaipoiporaʻa, te tāne vahine, e te piti o tā tātou e nehenehe e parau mai, nō te mea hoʻi ē, ʻia tāʻati nā taʻata e piti, parau paʻi tātou e tāne vahine, tōna auraʻa, ʻua tupu ia te hōʻē auraʻa i roto ia rāua, te hōʻē haʻamātauraʻa i roto ia rāua, te hōʻē here i roto ia rāua. ʻUa tupu ia terā, i manaʻo ai rāua ē, e tāʻati ia rāua, e nā te pohe e faʻataʻa ʻē ia rāua. E terā te manaʻo tā te Atua hinaʻaro ra, tā tātou ia ʻīrava e haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma, inanahi nei, tei ʻore i hope ia tātou, terā parau, terā here, here i roto i te tāne e te vahine. E terā ia parau tā tātou e parau ra te taeaʻe Fredo ē, te parau paʻi nō te ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine. E ʻere paʻi te ʻohipa ʻino teie, i roto i te manaʻoraʻa tā te Atua i tuʻu i roto i te taʻata. Teie rā mahana, ʻua ʻino roa te huru o te reira parau, ʻoia hoʻi terā ʻatiraʻa o te tāne, ʻua ʻino roa, muri mai te hara. Mea i roto rā i te tumu mau, parau paʻi tātou à l'origine du plan, i roto i te tumu mau, i roto i te poieteraʻa a te Atua, i roto i terā ʻatiraʻa tāne vahine, e maitaʻi terā, e taoʻa hōroʻa terā tā te Atua i hōroʻa i roto i te taʻata. Nō te aha? Nō te mea tē vai ra ʻōpuaraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto i te taʻata, tā tātou i taiʻo ihora i roto i te pene 1, ʻīrava 28, tē parau ra te Atua e fānau ʻōrua, ʻia rahi roa, e faʻaʻī i te fenua, haʻavī. Terā te mea e au atoʻa ia tātou ʻia māramarama. Hōroʻa te Atua i roto i te taʻata, ʻia fānau. Procréation, ʻia fānau. E te reira te maitaʻi, te reira te hinaʻaro o te Atua. E ʻere noa rā te fānau, e ʻere noa rā te faʻarahiraʻa i te fānau, te parau atoʻa ra i muri mai ē, te parau nō te haʻavī. Terā parau haʻavī, e ʻere ia te parau e faʻaʻetaʻeta i roto i tāna faʻanahoraʻa. I roto rā i te haʻapiʻiraʻa, arataʻiraʻa i teie tamariʻi, ʻia māramarama ʻoia i roto i tōna mau haereʻa. E ʻua hiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei i roto i te Māteri i te pene 22, te tuhaʻa a te metua tē nā ʻō ra te ʻīrava 6 ē, e haʻapiʻi i te tamaiti i taua ʻēʻa ra, taua ʻēʻa ʻia haere ra, e ʻia paʻari ʻoia ra, e ʻore e faʻaruʻe i taua ʻēʻa. E te reira, te taeaʻe Fredo, ʻia parau anaʻe hia tātou i te parau o te haʻapiʻiraʻa, ʻa tahi roa, te haʻapiʻiraʻa, ʻo vai te ʻorometua nō teie tamariʻi, terā ia tātou te fānau i teie tamariʻi. Tōna auraʻa e parau ia tātou ē, te metua tāne e te metua vahine, nā rāua te parau o te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa o teie tama. E te reira te mea tā te Atua hinaʻaro ra, e aha rā tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia haʻapiʻi te taʻata, te metua i tā rāua tamariʻi, i mataʻu roa nā mua roa i te Atua. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama. Te tūraʻiraʻa ia teie tamariʻi, ʻia ʻite e ʻia mātau ʻo vai te Atua. E te reira te mea e ʻerehia ra teie mahana, e parau au ia tātou i teie mahana, nō te mea te metua i teie mahana, e parau e tūraʻi te metua i te tamariʻi ʻia roaʻa i te parau tūʻite, ʻia maitaʻi ʻōna i roto i te parau o tōna oraraʻa. ʻAita e parau ra e mea ʻino. Te mea mātāmua roa ra, i roto i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua, haʻapiʻiraʻa ia i teie tama ē, ʻo vai te Atua. ʻIa here teie tama i te Atua. E terā ia tā tātou e haʻapāpū ra i roto i te mau ʻīrava tā Ietu i faʻahaʻapiʻi, i roto i te Mataio te pene 6, ʻīrava 33, e mātana ra te ʻimi i te pātireia, e te parau tiʻa nāna ra. Hiʻo noa mai tātou ia Tamuera. Hiʻo mai tātou ia Tamuera. ʻUa paʻari Tamuera i roto i te parau a te Atua. E ʻua ʻite tātou i te maitaʻi o teie tama. E hiʻo tātou ia Timoteo, te taeaʻe Fredo, tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻua paʻari atoʻa ʻo Timoteo i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E ʻite tātou i te maitaʻi o te reira mau tamariʻi i muri mai. E mea rahi te mau faʻahiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e rave, e hau roa atu ra, nō te aha e au ia tātou i haʻapiʻi i teie tama i te mataʻu i te hereraʻa i te Atua. Nō te mea e au atoʻa ia tātou ʻia faʻaʻite i teie tama ē, e hopeʻaraʻa tō teie nei ao. ʻUa faʻaineine rā te Atua ia tātou, nō te tahi pātireia maitaʻi. Tōna tuhaʻa, nāʻu terā tuhaʻa e arataʻi i tāʻu tama, ʻia ʻite i te Atua, faʻaineine atoʻa teie tamariʻi, nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā te tahi mau manaʻo rarahi, te taeaʻe Fredo, tei arataʻihia mai tātou inanahi nei. Terā, e hinaʻaro vau ʻia paraparau faʻahou ā tāua i roto i terā manaʻo e te parau o te haʻapiʻiraʻa. Te haʻapiʻiraʻa tei au ia tātou ʻia faʻaʻite, te tahi manaʻo, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, parau mau. E mai te peu e tē hōroʻa mai ra paʻi te parau nā te Atua i roto ia tātou nā metua nā mua roa, i tō tātou tupuraʻa nā mua roa hoʻi, e parau au ē, mai te peu ē, eʻita te, nā hea parau ē, te fifi e tae mai i roto i te oraraʻa, e au nā metua mātāmua ʻia mātau i te Atua. te faʻatupuraʻa i roto i te oraraʻa, i te haʻaipoiporaʻa, e mau mea te reira nō ʻō mai te Atua. Teie nei rā, i au i te tātaʻi ʻīrava e parau ra tē nā ʻō ra e fānau. Parau mau nā mua roa i te ʻohipa i te parau, ʻaita te hara i tae mai atu ra, ʻua hōroʻa te Atua i te reira fānaʻo ia Atamu rāua Eva, ʻia fānau e haʻavī. E te reira manaʻo ra te, e parau tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i te tamariʻi, e au hoʻi nā metua nā mua roa. E mataʻuraʻa i te Atua ʻia nehenehe atoʻa te mea te tamariʻi, tā rāua e haʻapiʻi, ʻia ʻite te tamariʻi ē tē vai ra te Atua mau i roto i te oraraʻa o nā metua. Nā metua tāne, metua vahine, mai te peu e haʻapiʻi noa te metua i tāna tamariʻi mai te peu e ʻaita te reira oraraʻa e ʻitehia ra i roto i te faʻanahoraʻa e ʻatiraʻa i te Atua, e nehenehe atoʻa te tamariʻi e fifi hahi ʻē i roto i tōna oraraʻa. Nō reira, mea faufaʻa te parau nō te haʻapiʻiraʻa i te tamariʻi, ʻia nehenehe teie tamariʻi ʻia ʻite, ʻia hautua, ʻia mataʻu atoʻa i te Atua, ʻa rave hoʻi te parau nōna. E ʻere teie parau i te faʻateniteniraʻa, haʻamanaʻo roa e tuʻu tamaiti, e te mua roa aʻenei, e rave noa ra ʻoia i te ʻohipa, ʻaita rā te tāpati, ʻaita paʻi te tāpati e faʻahepohia ra ena. Nō te mea ra ʻua tae i te hōʻē taime e au i haʻapaʻarihia ʻōna i roto i tōna tau, tāna ʻohipa, e ʻua tītauhia mai ʻoia ʻia rave ʻoia i te ʻohipa i te mahana tāpati. ʻO te mea atoʻa ra i roto iāna, i tōna hoʻiraʻa mai i te fare, ʻua parau ʻōna i tōna ʻohipa, hoʻi te ʻohipa, ʻua ʻite mau atoʻa roa vau, ʻua parau ʻōna ē, ʻua faʻahepohia ʻoia i te raveraʻa i te mahana tāpati. E ʻua niuniuhia mai e hoʻi faʻahou i te ʻohipa. Nō te mea ra ʻua haʻapaʻarihia teie tamaiti i roto i te oraraʻa ʻutuāfare i te parau nā te Atua. E i teie mahana, ʻaita ʻōna e hoʻi faʻahou i te ʻohipa. I muri iho ra, e ʻua tau i tāna ʻohipa, ʻua taʻa ra ia tātou te hōʻē tamariʻi, parau tātou i te manuiaraʻa, te faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa, hōʻē tamariʻi ʻua peʻe i te haʻapiʻiraʻa a te metua, i te mataʻuraʻa i te Atua, e ʻua ʻite ʻoia i te mea maitaʻi aʻe nōna i roto i tōna ʻatiraʻa i tōna Atua, e ʻua pātoʻi ʻōna i te reira mau faʻaheporaʻa tā te mau paoti ʻia rave i te mahana tāpati, e tē ʻite ra tātou, ʻua noaʻa faʻahou mai nei tāna ʻohipa, e ʻaita faʻahou ā te parau faʻaheporaʻa iāna i roto i te mahana tāpati. ʻAita i maoro roa, teie ʻohipa tupu noaʻa faʻahou mai nei, e parau i tō te tamaiti haʻamāuruuru i te Atua, nō roto i tōna maitaʻi hau atu ā, nō roto i tō ʻoe haʻapaʻo maitaʻi i te mau parau, i te oraraʻa atoʻa i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, ʻo te mea atoʻa te reira i haputapu atoʻa i tōna ʻāʻau, parau ʻōna i te ʻoia e faʻaruʻe i te Atua. Tē ʻite ra tātou, i haʻapiʻi nei tātou i tā tātou mau tamariʻi parau mau, i te hepetoma i maʻiri nei ʻua parau hoʻi i te mau parau mea haʻavī riʻi ʻoe i te tahi taime, i roto i te haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi, terā rā, ʻaita rā vau i tātarahapa, ʻaita parau au, ʻaita atoʻa te mau tamariʻi e nehenehe e parau e tātarahapa i terā huru maʻamea riʻi, nō te mea nā roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa e parau au e i vai mai ai rātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E ʻia hiʻo nei tātou i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa, e ʻite tātou i te nā mua roa, te ʻorometua mātāmua roa nō Atamu rāua Eva, te Atua. Tō tātou ia Atua. Mea au maitaʻi te mau faʻanahoraʻa. Haʻapiʻi te Atua, hōroʻa atoʻa ra te Atua i te tiʻamāraʻa i roto i te tamariʻi. E te reira te haʻapiʻiraʻa tē au ia tātou ʻia rave. Te hōroʻaraʻa i te tiʻamāraʻa i roto i te tamariʻi. ʻEiaha rā faʻahepo i te tamariʻi, haʻapiʻi tātou. Nō te mea hoʻi ē, te Atua, ʻua parau te Atua ia Atamu, tē ʻite ra ʻōrua i te mau maitaʻi, nā ʻōrua te reira. Tē taʻa ra ia ʻōrua i teie tumu rāʻau i pīhaʻi i roto i te rōpū i te ʻō ra, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu, ʻeiaha ʻōrua e tāpeʻa. Te taime noa atu ʻōrua e rave ai, ʻa ʻamu ai, e pohe. Terā, haʻapiʻi te Atua, hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa. Nō te mea Atua aroha tō tātou. E te reira te huru haʻapiʻiraʻa tē au ia tātou e rave. ʻEiaha rā nā roto i terā haʻapiʻiraʻa, manaʻo anaʻe vau ē, ʻaita vau i ō i roto i te reira haʻapiʻiraʻa, ʻaita vau i ō i roto i te reira haʻapiʻiraʻa. Terā rā, i roto i tōʻu mau, parau paʻi vau, tōʻu mau metua tupuna, tōʻu mau metua tupuna, mau pāpā rūʻau, pāpā rūʻau, tē vai ra terā huru oraraʻa, i roto i tōʻu mau metua, ʻaita mātou i fānaʻo i te tāpū rāʻau e aha atu, ʻaita. I roto hoʻi i terā ʻāparauraʻa. I roto i te ʻāparauraʻa, e reira tātou e au ia, terā te mea e au tātou ʻia faʻaitoito, paraparau i te tamariʻi. Te vāhi fifi i teie mahana, i roto hoʻi i tō tāua nūnaʻa, e ʻere tātou i te taʻata e au roa i te paraparau i te mea, e ʻere. Nō reira tō tātou oraraʻa i teie mahana, te parau nō terā paʻi ʻatiraʻa tāne vahine fifi ē. E parau anaʻe paʻi terā ʻatiraʻa atu i te tāne. ʻIa haʻamata anaʻe tātou e paraparau i te parau nō te tāne, nō te vahine i roto i tō rāua ʻatiraʻa, e mea peʻapeʻa roa, eʻita te mau metua e fāriʻi ʻōhie noa, taboo paʻi. Taboo. E au te reira patu ʻia vāvāhihia. Nā te metua vahine hoʻi e paraparau i tāna tamāhine, nā te metua tāne hoʻi e paraparau i tāna tamaroa, ʻia nehenehe rā ia rāua i te parau te reira faʻanahoraʻa, ʻia au te hinaʻaro o te Atua. E terā, i te tau o te mau metua, mea ʻetaʻeta roa ʻia paraparau-anaʻe-hia te reira mau parau. E manaʻo anaʻe vau ē, mea fifi atoʻa i roto i te reira manaʻo. Terā rā, ʻua hōroʻa mai te Atua i roto i terā manaʻo i te haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa, te hereraʻa. E nō te mea hoʻi e te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, terā parau nō te ʻatiraʻa tāne e vahine. Nō te mea teie mahana, terā ia tā tātou i paraparau ra inanahi nei, tē vai ra terā manaʻo o te parau o te pōreneia, la pornographie. ʻUa ō roa mai te reira i roto i te oraraʻa o te hōʻē tōtaiete, teie mahana. I manaʻohia e te parau nō te ʻatiraʻa tāne vahine e mea haʻiriʻiri, e ʻere rā te reira te hinaʻaro o te Atua, nā te ʻenemi te reira i faʻahuru ʻē i te reira faʻanahoraʻa. Mai te ʻōpuaraʻa, i roto i te ʻōmuaraʻa, i te faʻanahoraʻa a te Atua, mea nehenehe maitaʻi tōna parau. I teie mahana ʻua huru ʻē i te mau faʻanahoraʻa, e tā tātou ia i ʻite ra i teie mahana. E mea peʻapeʻa roa, mea peʻapeʻa roa, ʻua faʻahiti atoʻa i teie manaʻo inanahi nei, i roto i te mau nūmera, ʻia faʻaauhia i roto i, nō te mea pauroa te matahiti, e faʻatupuhia teie parau e te ʻaroraʻa nō te parau te maʻi purōmu, tā tātou e parau ra te sida. E pauroa te matahiti te parau ra te nūmera i ʻō nei, Tahiti nei, maraʻa te fāito o te reira maʻi purōmu i roto i te oraraʻa o teie mahana. Tē taʻa ra ia tātou te reira mahana, nō te mea ʻaita te reira haʻapiʻiraʻa e tāuʻa faʻahouhia ra i roto i te oraraʻa o te Teretitiano. Nō reira, i teie mahana e au ia tātou ʻia paraparau. E au ia tātou ʻia paraparau. E te ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine, nā mua roa i roto i te manaʻo o te Atua, mea maitaʻi te reira. I roto i tō rāua herehereraʻa, mea maitaʻi atoʻa te reira. E te fā i muri mai i te reira, nō te hāmaniraʻa ia, nō te fānauraʻa ia i te tamariʻi. E ʻia fānau mai rāua i te tamariʻi, tē vai ra tā rāua tuhaʻa, te haʻapiʻiraʻa ia i teie mau tamariʻi, mai teie tā tātou e parau nei i teie poʻipoʻi. Teie nei, hoʻi nei mai ʻua roto i terā parau nō te here pae tino. Te here pae tino. Terā ia parau e nā roto i te reo Hereni paʻi ia, philia, eros. L'amour eros. E here pae tino terā. Nō ʻō mai te reira te Atua. Teie nei, i roto i terā herehereraʻa tāne vahine, mai te peu ʻaita te haʻapiʻiraʻa a te Atua i roto i te reira oraraʻa o te tāne e te vahine, e riro te reira e fifi nō tātou i teie mahana. E riro te reira e fifi nō tātou. Nō reira, nō te mea e tē vai ra terā amour agape, amour philia, amour eros, eh? Tē vai ra terā amour agape, mea, te reira tā tātou e parau ra, eh? E terā, nō ʻō mai te reira mea i te Atua ra, mai te vāhi fifi ra. E ʻaita paʻi tātou nehenehe e faʻataʻa i nā mea e piti, indissociable. Nō te mea ia, ʻia here anaʻe tātou i roto i terā herehereraʻa tāne vahine, e tuʻu tātou i roto i terā manaʻo e terā faʻanahoraʻa nō ʻō mai i te Atua ra, mea mā tōna faʻanahoraʻa. E mai te peu e hinaʻaro tātou ʻia tāpeʻa noa i roto i te reira oraraʻa, faʻaitoito atoʻa tātou i roto i terā here, terā here tō tātou i roto i te Atua, tō tātou oraraʻa pae vārua, terā l'amour spirituel. E nā te reira, e pāruru ia tātou, ʻeiaha tātou e faʻaturi, ʻeiaha tātou e naunau tā te tahi vahine. ʻIa ʻore anaʻe te oraraʻa pae vārua i maitaʻi, e haʻamata tātou i te hiʻo i te tahi pae, te tahi pae. E te taeaʻe Fredo, i haere anaʻe mai te hōʻē vahine, haere anaʻe mai mea, e ʻite roa ia tōna tītī, anaʻe atu, e tūraʻi te reira te tāne hāmani i te tahi feruriraʻa. ʻIa pārahi anaʻe rā tātou i roto i te Atua, maitaʻi tātou. Nō reira, e au atoʻa ia tāua ʻia paraparau i te parau nō te ʻahuraʻa paʻi te taʻata i teie mahana i roto i tōna l'habit. Teie mahana mea fifi atoʻa te oraraʻa i teie mahana. ʻAita paʻi i roto i terā manaʻo turaraʻa. Haere anaʻe mai te tamariʻi i teie mahana, ʻaita, ara, ʻaita tātou, ʻua ʻite tātou, ʻua ʻite tātou, ʻia ʻite anaʻe tātou i te mau tamariʻi i teie mahana, ʻaita, fātata e haere noa mai te piripou, e hōhoʻa paraparau noa terā nō tātou. Nō reira, te reira mau mea, nā te ʻenemi terā mau mea haere mai e faʻahuru ē, e nehenehe tātou e topa i roto i terā herepata. Nō tātou te mau Teretitiano, ʻia ʻahu anaʻe tātou ia tātou, e ʻahu maitaʻi tātou ia tātou. Nō te mea e huna maitaʻi tātou i tō tātou tino. Te fifi ia i roto i te tau nō Noa, fifi paʻi. Ara, tāpaʻi ʻite ra rātou i tō rātou metua e, ʻua taʻero paʻi e, vai taha noa ra e, ara, terā, te fifi. Nō reira, mea peʻapeʻa roa i roto i te haʻapiʻiraʻa te taeaʻe Fredo. ʻOia, mai te peu e te parau ra ʻoe i te mau fifiraʻa hoʻi e tupu ra i roto i teie mahana. Nō te mea, e te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i roto paʻi i nā taʻata haʻaipoiporaʻa, e au te parau nō te parau ʻāpeniraʻa, tā paʻi oraraʻa, ʻia, mai te huru ē ʻia vai noa, e hau atu ā, e te parau atoʻa ra te haʻapiʻiraʻa, ʻia riro paʻi terā huru ʻatiraʻa i roto i te tāne i te vahine, mai te huru ʻatiraʻa piri roa, mai tāna e piri ra i te Atua, i roto i tōna oraraʻa. ʻO te mea atoʻa te reira e hinaʻarohia ra atoʻa, i roto atoʻa i te oraraʻa a te tāne i te vahine. ʻIa ʻore paʻi i te tahi o te mau fifi i ō mai i roto i te parau te vahine ānei, te tāne ānei, mai te peu ē ʻaita terā ʻatiraʻa tāmau i roto i te Atua, tō rāua oraraʻa, e nehenehe te tāne e hiʻa. Nō te mea e au hoʻi te vahine atoʻa ʻia feruri, mai te peu ē tē hinaʻaro ra te tāne i te reira huru parau nō te oraraʻa ʻāpitiraʻa, e au te vahine ʻia fāriʻi. Nō te mea te fifi tā tāua e parau ra i teie mahana, manaʻo terā atoʻa te fifi e tupu ra i teie mahana, haere atu ra te tahi i te tahi, nō te mea ʻaita te reira paʻi ʻatiraʻa faʻahou i roto ia rāua. E nehenehe te tahi e ʻōpani paʻi, e nehenehe te tāne e fifi i te peu ē te vahine teie e ʻōpani nei, ʻeiaha. E nehenehe te reira taime terā hiaʻai e faʻahoʻihia i niʻa i te tahi o te vahine ē, tē ʻite ra tātou, e te parau, ʻaita te parau o te Pīpīria, ʻaita paʻi te parau a te Atua e parau ra ē, nō te parau nō te ʻōpani te reira parau nō te ʻāpeniraʻa, ʻaita. Te mea rā, tā te Atua e ʻōpani ra, terā paʻi e ʻore ra paʻi rāua e ʻarau e hoe e tūʻati paʻi i roto i terā manaʻo i hōʻē. Nō te mea i hōʻē nā rāua nā mua roa, ʻia tāmau ā terā hōʻē mai tā ʻoe e faʻaʻite ra e ʻarau ē, mai tā te Pīpīria haere roa i te pohe. Te reira te hinaʻaro o te Atua, e mai te faʻaara mai ra te parau hoʻi i roto i te parau a te Atua, i roto i te faʻahitiraʻa a te tire a Toromona i te mau fifi e fā mai i roto i te oraraʻa. Tae noa atu atoʻa i roto i te materi, mai te peu ē ʻaita te parau nō te ʻāpeniraʻa terā oraraʻa i ravehia i au i te hinaʻaro o te Atua, nehenehe te fifi e fā mai. ʻIa parau anaʻe tātou i te parau nō te here, nō te here, te hereraʻa paʻi. E nāfea parau e, e au ia tātou i teie mahana, muri mai i te hara, ʻaita terā mea faʻahou i roto ia tātou. Nāfea rā tātou i te here i te tahi e te tahi, te faʻaturaraʻa i tō ʻoe hoa, i tō ʻoe hoa here, nā roto ia te ʻīraʻa ia tātou i te Vārua Maitaʻi. ʻIa pārahi tātou i roto, ʻia maitaʻi tātou i te pae vārua. Nā te reira e hōroʻa mai tō ʻoe here, e parau paʻi tātou e here, e hōʻē here maitaʻi, hōʻē here mure ʻore. ʻIa ʻore tātou ʻia pārahihia i roto i te Atua, e fifi tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Fifi tātou. Nō reira, tē parau anaʻe paʻi tātou i terā parau i te hereraʻa i tōʻu taʻata tupu. Te hereraʻa i tōʻu taʻata tupu. ʻAita atu ai, e nehenehe tātou e pārahi i roto i terā hōhoʻa here, ʻia ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi. ʻIa arataʻihia tātou i te hinaʻaro o te Atua. ʻIa rave tātou i te parau a te Atua, e parau paʻari nō tātou, e arataʻi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E te reira te mea e fifi, haʻamanaʻo na tātou te taeaʻe Fredo, te parau paʻi nō Tamatona. E ʻere ānei, te tahi atoʻa fifi ia. Ara, nō te onoono hoʻi o Tamatona i roto i te faʻahinaʻaroraʻa, te parau maitaʻi ra hoʻi ē, ʻeiaha, ʻeiaha. Voilà, ʻua tiʻa tōna hinaʻaro, e aha te ʻohipa i muri mai, ʻua fifi. Terā rā, ʻua tātarahapa ʻo tō Tamatona i te hopeʻaraʻa o tōna oraraʻa, e ʻua faʻaʻohipa faʻahou ā te Atua iāna, nō te haʻamau i teie ʻenemi. Teie nei, e au, mau taeaʻe, mau tuahine, nō tātou i teie poʻipoʻi, manaʻo anaʻe au ē nō tātou i teie mahana, e terā te vāhi e au ia tātou ʻia fāriʻi. E faʻaitoito tātou i te ʻati maitaʻi i roto i te Atua. Faʻaitoito tātou ʻia ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi. Teie nei, Papi Willie, nō tae noa mai ra ʻoe, Papi Willie, tei roto tātou i terā manaʻo, te parau nō te ʻatiraʻa te tāne e te vahine i roto i tō rāua oraraʻa, e aha te ʻohipa tā rāua e ʻati au, ʻia tīaʻau, e te parau ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e terā parau ē, eʻita rāua, eʻita nā mea e piti e nehenehe e faʻataʻahia, te here pae tino, e te here pae vārua. Eʻita rāua nehenehe e faʻataʻahia. ʻIa pārahihia hoʻi tātou i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō te mea hoʻi, e hoʻi nei vau i roto i te tahi manaʻo, te taeaʻe Fredo. ʻĪrava mau roa teie ia tātou, ē? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Torinetia 1 i te pene 6. Torinetia 1 i te pene 6. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 19 e te 20. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻAita ʻoutou e ʻite ē, e hiero tō ʻoutou tino te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou na, tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra, e ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho. ʻUa tauihia ra hoʻi ʻoutou i te taui, i teie nei, e haʻamaitaʻi te Atua i tō tātou tino, e i tō tātou vārua, nō te Atua ïa. Tē taʻa ra ia tātou, haʻamaitaʻi tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa pae tino. Tōna auraʻa, mau mea atoʻa tā tātou e rave nei, ʻia faʻahanahanahia i te Atua. Terā ïa parau te tahi manaʻo tā Pauro e parau ra, tā ʻoe i ʻamu, te mea tā ʻoe e inu, te mea tā ʻoe e ʻamu, te mea tā ʻoe e rave nō ʻoe, e riro terā mau mea i te faʻahanahanaraʻa i te Atua i te mau mahana atoʻa. E nō te mea hoʻi ē, e hiero tō tātou tino nō te Vārua Maitaʻi, e pārahihia tō tātou tino i te Vārua Maitaʻi, e ʻitehia te tupu maitaʻiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa tāne vahine. Papi Willie, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻia ora na maitaʻi. E, ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra, mai tā ʻoe e faʻahiti e reo ʻorometua. E parau mātauhia tātou i te paraparau ā. Atoʻa paʻi te Torinetia 1, te pene 6, e te ʻīrava 19. Nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻaita ʻoutou i ʻite, e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou na, tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra. E uiraʻa teie tā Pauro e ui mai nei ia tātou i teie mahana. E aha, ʻaita ʻoutou i ʻite e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi, e pārahi ra i roto ia ʻoutou? E ʻia hiʻo anaʻe tātou i te tahi vāhi, e tē nā ʻō ra paʻi ʻo tei haʻaviʻiviʻi i te hiero o te Atua ra, e pohe ʻoia i te Atua. E taua hiero ra, e ʻere paʻi i te hiero patuhia e te rima taʻata. E ʻere paʻi te tīmā, e te ʻiriʻiri, e te one, e te pape, e riro mai ʻōna i taua paʻari, e oti mai i te fare, e ʻere te reira. Terā hiero tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra, tō tātou ïa tino. Mai te peu ē tō tātou tino, i te ʻōmuaraʻa, nō te mea tē paraparau ra tātou i te parau nō te oraraʻa o te tāne e te vahine i roto i tō rāua ʻutuāfare. E au maitaʻi ai i nā mero toʻopiti atoʻa, ʻia ʻite i tā rāua ʻeuhe i te mātāmua ra, ʻaore te taime rāua mātau mai ai. E tae atu nei i te parau nō te haʻaipoiporaʻa. ʻUa riro te reira ʻeuheraʻa tā rāua, ʻeiaha e ʻeuhe noa i mua i te aro o te ʻorometua, ʻaore rā te tāvana. E ʻeuhe atoʻa rā i mua i te aro o te Atua. Tā rāua te reira mea e tāpeʻa toʻopiti atoʻa, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o tō rāua oraraʻa, ʻaore rā, tae noa atu i te taime e moʻe ai hōʻē i roto i te tahi ʻere. E, nā roto i te reira mea, nā te reira mea e haʻapāpū mai ia tātou, ʻaore rā, nā te reira mea ʻeuheraʻa tā rāua, e tūraʻi ia rāua toʻopiti atoʻa. E teie tino nei, ʻeiaha paʻi ïa ʻia riro ei tino nā te tahi e faʻatere. Ei tino rā, nā rāua toʻopiti atoʻa e faʻatere i teie tino, ʻia nehenehe te oraraʻa ʻutuāfare ʻia tupu maitaʻi, nō te mea ʻo tā tātou ïa tumu parau rahi nō teie tuhaʻa nei, ʻoia hoʻi te oraraʻa ʻutuāfare e tōna tupuraʻa. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. Te taeaʻe Ferero, te tahi manaʻo, te taeaʻe Ferero. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou paʻi i roto i teie manaʻo tā Pauro e parau ra, tē nā ʻō ra paʻi te peu e faʻaʻohipa paʻi tātou i terā ʻatiraʻa hape. I roto paʻi ia tātou, tātou, mai te peu parau tātou, tātou te tāne. I te haʻaviʻiviʻiraʻa o tātou i teie hiero, nā roto i teie mau peu faʻature. Tē nā ʻō ra paʻi teie parau ē, e pohe ʻoe i te Atua. Te raveraʻa paʻi tātou, tātou tō tātou oraraʻa i te reira mau peu. E ʻere noa i te parau nō te māʻa i nei, terā rā huru tō tātou ʻatiraʻa tāne vahine, e tō tātou huru, mai te hia paʻi tātou ʻia pūpū teie tino tō tātou. Nō te parau mau, i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro, e parau ra hoʻi Pauro i roto i te, ʻeita te vahine e parau i tōna iho tino, ʻo ʻoia te fatu. E fatu rā te tāne i tōna tino. Mai te reira atoʻa, te parau o te vahine. E fatu atoʻa i te vahine te tino o te mea nei. I teie nei, e tē faʻaara mai ra teie parau i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro, parau mau, e te parau ra paʻi ē, ʻo tei haʻaviʻiviʻi i teie hiero. Te auraʻa ʻo tei hōroʻa i teie hiero, teie tino i roto i te mau ʻohipa tano ʻore o teie ao. Te auraʻa mai te faʻature i te tahi o te mau vāhi tē nā ʻō ra, e pohe ʻoia i te Atua. Nō te aha? Nō te mea teie tino, tē faʻahiti ra ʻoe ʻorometua i ʻāraʻuaʻe, nō te tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua, e au te Vārua Maitaʻi e pārahi mai i roto. Nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi teie tino, i roto i tōna maitaʻiraʻa, nō te mea e vāhi te reira, e pārahi ai ʻoia, nō te mea ʻua pūpū tātou i tō tātou tino, i roto i te ʻōmuaraʻa, nā roto i te parau o te haʻaipoiporaʻa nō te Atua, i roto i terā ʻati hōʻēraʻa ʻoe e tā ʻoe vahine, e nā te pohe faʻataʻa. I nei e tē haʻapāpū mai ra hoʻi te parau a te Atua ia tātou, nō te mea tō tātou tino, E tino teie ʻo tei hoʻohia atoʻa e Ietu. ʻO tei tahe tōna toto nō te hoʻo mai ia tātou. E nā roto i tōna toto i hoʻo faʻahou mai teie tino ʻo tei viʻiviʻi na, ʻo tā te Atua atoʻa i faʻaʻāpī i roto i terā ʻatiraʻa tāne vahine, e te ʻatiraʻa atoʻa i roto i te Atua. E māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo e arataʻihia mai tātou. Teie nei, tē vai atoʻa ra paʻi terā manaʻo e te faʻatureraʻa te taʻata i te pae vārua. Tōna auraʻa, i te faʻatureraʻa i te pae vārua, ʻia faʻatano tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, mai te peu e ʻaita tātou e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e manaʻo arataʻi, tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, fifi tātou. Hōʻē atoʻa ia te parau nō teie vahine tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra, e piti vahine teie e parauhia ra. Tē vai ra terā vahine pōraʻo ʻore, vahine tiʻamā terā, ʻĒtārētia terā a te Atua, te hinaʻaro terā o te Atua, e tē vai ra terā vahine ʻo tē parauhia ra ʻo Papuronia, tei faʻataʻero, tōna auraʻa, tē arataʻi ra te taʻata i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻino. Teie nei, tātou i teie mahana, e riro tātou e mau merahi, e mau veʻa, nō te faʻaʻite i te hinaʻaro o te Atua i teie mahana. E ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i terā parau e tā Pauro e haʻapāpū ra ia tātou e fatuhia tātou i te Atua, nō te mea ʻo te pārahiraʻa terā o te Vārua Maitaʻi. E terā te tino tā te Atua e hoʻi mai ʻoia e tiʻi nō te ʻāfaʻi i roto i te pātireia, mai te peu e ʻaita tātou e au ʻia faʻatura teie tino, e fifi ia tātou i roto, nō te mea hoʻi mau taeaʻe mau tuahine, e au tātou ʻia māramarama te hinaʻaro o te Atua. ʻIa nehenehe te ʻutuāfare, ʻia tae pāʻatoʻa te ʻutuāfare i roto i te pātireia. Terā te hinaʻaro o te Atua. E parau paʻi ia tātou mai te peu i roto i terā 200 tauatini hau tiʻahapa mau taʻata e ora ra i ʻō nei, e parau paʻi ia tātou e 100 noa tauatini taʻata e ora ra, ʻutuāfare e ora ra i ʻō nei, te hinaʻaro o te Atua pauroa terā mau ʻutuāfare ʻia tae i te pātireia. Teie nei, e hiʻo paʻi ia tātou i te tahi manaʻo, parau na tātou i te oraraʻa tōtaiete. ʻIa ʻino anaʻe te oraraʻa tōtaiete, nō hea mai te fifi? Nō roto i te ʻutuāfare. ʻIa parau anaʻe tātou i te parau o te ʻĒtārētia, ʻia fifi anaʻe te ʻĒtārētia, nō hea mai terā fifi? Nō roto i te ʻutuāfare. Tōna auraʻa, te ʻĒtārētia mātāmua roa nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo vau ia, tōʻu hoa here, e tāʻu mau tamariʻi. E ʻia vaiiho anaʻe tātou nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, e maitaʻi tātou. Te vāhi fifi ra, mai te peu e haere tātou e inu atu i te tahi pape i rāpae au i te parau a te Atua, terā ia vahine faʻaturi tā tātou e parau ra. Faʻaturi i te pae vārua, e fifi tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, Papi Willie, mea faʻahiahia ia tātou ʻia māramarama i te mau arataʻiraʻa manaʻo i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, Papi Willie. ʻOia, i roto i te manaʻo, te tahi manaʻo turu paʻi tā te ʻāpōsetolo Pauro e hōroʻa mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. Terā ia tā tātou i ʻite i roto i te pene 6 e te ʻīrava 9. Nā ʻō ra paʻi te parau ē, e aha ai tō ʻoutou i ʻite ē, e ʻore te feiā parau tiʻa ʻore e pārahi i te pātireia o te Atua. Tā tātou fā i teie mahana, maoti rā, te paraparauraʻa i te ʻāʻau o te taʻata ʻia faʻaroʻo rātou i te parau nā te Atua, e ʻia faʻaʻite ia rātou ē tē vai nei te hōʻē mahana e hoʻi mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, nō te arataʻi ia tātou e haʻapārahi i roto i te pātireia o te Atua. E teie ia tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau nei ia tātou i teie poʻipoʻi ē, e aha ai tō ʻoutou i ʻite ē, e ʻore te feiā parau tiʻa ʻore e pārahi i te pātireia o te Atua? ʻEiaha e vare, e ʻore te taiʻata, e ʻore te haʻamori ʻītoro, e ʻore te faʻaturi, e ʻore te māhū, e ʻore te paʻiʻa, e ʻore te ʻīā, e ʻore te nounou taoʻa, e ʻore te taero ʻava, e ʻore te faʻaʻino, e ʻore te haru, e ʻore anaʻe ia e pārahi i te pātireia o te Atua. Teie mau hōhoʻa nei, te hōhoʻa ia tā tātou i ʻite i teie mahana. Mai te peu e ʻaita te tahi, tē vai ra ia te tahi. Mai te peu e ʻaita te tahi, tē vai ra ia te tahi. Mai te peu e tē vai ra te mau mea i roto i tō tātou ʻatiraʻa ʻutuāfare ānei, e au ia tātou, tātou te mau taʻata mātāmua, e au ʻia riro ei rapaʻauraʻa i teie mau fifi. ʻIa ʻore teie mau fifi, ʻia riro e ʻo te fifi o te taʻatoʻaraʻa o te ʻutuāfare tē pārahi mai i roto i teie nei ao. ʻEre? Nō te mea tō tātou hinaʻaro, ʻaita tātou hinaʻaro ʻia pārahi mai tātou i roto i teie nei ao. Tō tātou hinaʻaro ʻia pārahi ʻāmui tātou, tō tātou ʻutuāfare, i roto i te pātireia o te Atua ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai. Teie nei, te taeaʻe Fredo, ʻia taiʻo nei tātou i te tō Hereta i te pene 4, ʻīrava 12, ʻia te pae hopeʻa hoʻi ra o te ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, e te taura, e toru fenua ra, e ʻita e motu vave. Roa noa tātou te, parau paʻi tātou te mau feiā rimaʻī. E mau feiā ʻaravihi terā nō te haʻune, ʻaore rā nō te firi. ʻIa firi anaʻe tātou e piti taura, e motu ā. e ʻōhie tō ʻōna i te motu. ʻIa firinaʻi rā tātou i te tahi taura, e toru taura, firinaʻi tātou, e riro ʻōna te ʻetaʻeta. E aha te auraʻa o terā parau? Tōna auraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, tāne vahine. E au ia tātou ʻia firi faʻahou ā hōʻē ā taura i roto i terā firi piti a tā tātou, e riro mai e toru. Te Atua ia. Te Atua. E i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia patu tātou i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, e reira tātou e maitaʻi. Nō reira, terā mau faʻaitoitoraʻa nō tātou, te taeaʻe Alfredo, i roto i te hōʻē ʻatiraʻa maitaʻi, i roto i te tāne, te vahine, i te ʻutuāfare, i roto i te parau nō tō rā oraraʻa, ʻia pārahi te Atua, e parau paʻi tātou e metua, ā, nō rātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē hinaʻaro mau hoʻi te reira te Atua te ʻutuāfare i te anotau tā tātou e ora nei. E te reira parau, mai te ʻōmuaraʻa mai hoʻi ʻua faʻatae te Atua i te reira piʻiraʻa ia Atamu rāua ʻo Eva. E tae noa mai te reira parau i roto ia tātou, nō te mea, hōʻē ʻutuāfare ʻōna nei i tōna oraraʻa, e ʻite hoʻi tātou i te fifi e tae mai. E fifi mai ʻō mai te metua, e te mau ʻohipa atoʻa e tupu mai, i te parau nō te haʻaipoiporaʻa, ʻaita faʻahou ā e niuhia i roto i te ʻatiraʻa, te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻamamaha, e taʻa atu terā e terā, nō te aha, nō te mea ʻaita te Atua i roto i te faʻanahoraʻa atu. I te hōroʻa mai ra ʻoe te hiʻoraʻa, puta noa terā hiʻoraʻa tā Toromona e hōroʻa mai ra, i roto i terā firiraʻa toru, nō te mea te ʻutuāfare ʻōna anaʻe e fifi. Mai te peu ē, e te Atua tō roto, faufaʻa i roto hoʻi te faʻahitiraʻa ki terā mau, nō te mea ʻia patu anaʻe tātou te Atua i roto, e faufaʻa ia tā tātou paturaʻa, e tō tātou ʻatiraʻa, e hau atu ā, e maitaʻi atu ā, terā oraraʻa ʻatiraʻa haʻaipoiporaʻa ki te tāne i te vahine, e te reira maitaʻi, e nehenehe atoʻa e haere mai i niʻa i te tamariʻi, nō te mea, ʻua fānaʻo, ʻua hōroʻahia mai te reira taoʻa hōroʻa, nō te mea, e ʻohipa mai te Vārua Maitaʻi i roto i terā, ʻua rave maitaʻi nā metua i te reira huru, e terā ʻatiraʻa e te Atua, pāpū ia au i roto i te mau tamariʻi atoʻa, e ʻapo mai anaʻe mai rātou i terā mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā te metua e hōroʻa ra, e maitaʻi atoʻa ia tō rātou, nō te mea, tei roto pū atoʻa te Vārua Maitaʻi ia rātou. Nō te haʻamauraʻa, haʻapaʻariraʻa i tō rātou ʻatiraʻa, ʻia ʻore teie mau fifi tā tātou i teie nei, teie mahana, haʻaipoipo i teie mahana, ananahi, ʻua taʻa. E fifi. Terā paʻi ia tā tātou e parau ra i teie mahana, i taʻata i taureʻareʻa i teie mahana, ʻaita paʻi tā tāpaʻo e Papi i parau ra e hōʻē taime haʻamātauʻa i roto ia rāua. E ʻua, terā ʻua here ā rāua, ʻua oti, haʻaipoipo atoʻa, e muri mai e te ʻati e faʻanaho atu i roto i te oraraʻa, e terā atoʻa e au ia tātou ʻia māramarama, e au hoʻi, hōʻē taime haʻamātauraʻa. I roto i terā haʻamātauraʻa, ʻaita te reira e parau mai ra ia tātou nehenehe atoʻa rāua e rave i te ʻohipa tā rāua e hinaʻaro ra, ʻaita, ʻaita rāua e riro atu ra e tāne vahine. Tei roto rā rāua i terā haʻamātauraʻa, e ʻoia tei momoʻa atu ai ia rāua, ʻia momoʻa anaʻe ia rāua, tei roto ia rāua i terā reni ē, ʻua hinaʻaro rāua e faʻaipoipo, ʻua hinaʻaro rāua ʻia ʻati rāua, e tae atu i te hopeʻaraʻa, tē vai ra rā terā haʻamātauraʻa. Terā haʻamātauraʻa, e ʻere atoʻa e mea rave noa mai terā, eʻita te reira e parau mai ra ia tātou ā, nehenehe ia rāua e haʻapaʻo i tō rāua hinaʻaro, e tāne vahine, e ʻere, e ʻere terā i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E te reira te arataʻiraʻa a te haʻapiʻiraʻa Pīpīria e parau mai nei, haʻapiʻi mai nei ia tātou, i roto i te parau nō tō tātou oraraʻa. Nō reira Papi Willie, e te reira te manaʻo e au ia tātou, ʻia faʻaitoito, ʻia faʻaitoito, e firi anaʻe tātou ia tātou i roto i te Atua. ʻAita atu e mea tā tātou e au ʻia peʻe, maoti rā ʻo te faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu mai ia tātou, e nāfea tātou te riroraʻa i metua, metua tāne nō te hōʻē ʻutuāfare, nāfea tātou te riroraʻa i metua vahine nō te hōʻē ʻutuāfare. ʻUa tau anaʻe tō rāua feruriraʻa, e piti atoʻa i niʻa iho i tā rāua ʻōpuaraʻa, e faʻaoti te reira ʻōpuaraʻa i roto i te Atua ra. ʻEre? Nā roto paʻi i te paraparauraʻa te tahi e te tahi. Nā roto i te faʻanahoraʻa i te parau nō tō rāua oraraʻa nō a muri atu. E tō ai fifi ra i teie mahana, mai tā te taeaʻe Alfredo iho ā e faʻaʻite ra, ʻua tae anaʻe i te tahi tau maoro te parahiraʻa, ʻere ia te tahi nā ʻoe i ʻō fiu i tāviniraʻa i ʻoutou. ʻIa, ʻaro atu te reira i tōna ʻēʻa, ʻaro atu te reira i tōna ʻēʻa. E ʻere atoʻa te mea uru o te tahi taime i roto i te reira huru tupuraʻa ʻutuāfare paʻi ā. Nō te mea, ʻo te ʻohipa iho ā ia tāʻu e ʻite nei i teie mahana, tē ora nei te tahi pae ʻutuāfare i teie mahana i roto i te reira huru. ʻO te mea, ʻaita te tahi hinaʻaro e, ʻia riro ʻōna i tāvini faʻahou. E te fifi, nō terā ia rahiraʻa tamariʻi ʻo tei ʻore e manaʻo ē, e faʻaʻati i te ʻutuāfare metua. Nō reira atoʻa paha ia te tahi taime te oraraʻa o nā metua tumu o te ʻutuāfare e tāmata ai te tahi taime te heʻoti, ʻaore te ʻāueue, nō te mea, nō te rahi te mau hōpoiʻaraʻa e ravehia ra, ʻaore rā e ʻitehia ra i te ʻutuāfare. E ʻaita tātou e rāveʻa, ʻia nehenehe te tahi ʻia feruri i te tahi, ʻia nehenehe te mau tamariʻi ʻia ʻite atoʻa mai te tupuraʻa o te ʻutuāfare. E te vāhi ʻoaʻoa ra i te mea, tē vai ra te tiʻaturiraʻa o te mau tamariʻi, tē vai ra te tiʻaturiraʻa o nā metua i niʻa iho i te tumu hōʻē, ʻoia hoʻi, te Atua ra. Te Atua. ʻEre? I roto i te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine, i reira tātou e maitaʻi, nō te mea e hiʻo noa tātou hōʻē hiʻoraʻa. Te taime ʻa hiʻa ai teie nei ao i roto i te hara. Te Atua tei rave i te taʻahiraʻa mātāmua, haere mai fārerei i nā taʻata e piti. ʻUa piʻi ihora te Atua ia Atamu, e Atamu, Atamu, e aha atu ra ia te parau nō ʻoe i teie taime? Tei hea ʻoe i teie taime? E aha atu ra ʻo Atamu? Haʻamata ra ʻo Atamu i te pari, teie vahine tā ʻoe i hāmani, i hōroʻa mai nō. Haʻamata atoʻa te vahine i te pari i teie ʻōfī. E tē taʻa ra ia tātou i te taime ʻa ō mai e te hara, e aha te ʻohipa ʻo tē ʻitehia, ʻua motu terā ʻatiraʻa, faʻaturu tāpaʻo i parau e terā ʻatiraʻa taeaʻe i roto ia Atamu rāua Eva. Haʻamata atu ra rāua i te pari te tahi e te tahi. Nā te hara te reira. E parau paʻi ia tātou e haʻamata anaʻe te Atua i rāpae i tō tātou oraraʻa, e haʻamata atoʻa terā mau huru i te ō mai i roto ia tātou. E ʻōmaru noa mai te ʻenemi, e ʻōmaru noa mai, haere roa e tae roa i roto i terā manaʻo tā ʻoe, Papi i parau ra ē, Papi i parau ra ē, nā ʻō paʻi ia tātou ā, haʻapaʻo noa ʻoe ia ʻoe, haʻapaʻo noa ʻoe ia ʻoe, e tae roa tātou i roto i terā manaʻo. Te mea, terā paʻi parau e, tē vai ra paʻi terā parau e faʻaroʻo noa ana vau i parau noa hia ana, tāna paʻi te parau ra paʻi, y a jamais de fumée sans feu. Tōna auraʻa tē vai ra te mau paira nā mua atu, ʻia tae anaʻe i roto i terā faʻanahoraʻa, ʻua ʻūʻana roa, ʻua rahi roa te fifi. Nō reira, haʻamataraʻa hoʻi terā mau mea i te tupu i roto i tō tātou oraraʻa, haʻamata hoʻi tātou i te tahi, parau i te Atua e tauturu mai ia tātou, hōroʻa mai te Vārua Maitaʻi, e oraraʻa pae vārua terā, e fifi pae vārua terā, te tahi tātou. ʻAore rā te tahi te mea, te taeaʻe Fredo, haʻamataraʻa mai ʻōrua i roto i tō ʻōrua ʻāpīraʻa, mea nehenehe maitaʻi, pārarai maitaʻi ʻōrua. E i roto i te oraraʻa, haʻamataraʻa ia te tahi, te pori e te tahi. E reira e haʻamata ai, māmā, ʻua poriahia tāua, māmā, ʻua poriahia, terā mau mea, ā? ʻĀrea, e hiʻo ra paʻi tātou i niʻa i te oraraʻa, pae tino paʻi terā, ā? E ārai tātou i terā mau fifi, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nō te mea, ʻite atoʻa hoʻi e mau fifi e tupu ra i roto i te oraraʻa. E nā roto i te reira huru hiʻoraʻa, e parau tātou nō te poriaraʻa te tahi, te tahi. E hinaʻaro atoʻa ra te tahi, haʻapārarai ra te tahi, ʻaita e rāveʻa e topa i te kiro. Terā hoʻi ia te hōʻē i muri iho, ʻaita faʻahou ā terā hinaʻaro tino, faʻahou ā mai tā rāua e ora mai, e tupu faʻahou, nō te mea, nō te poria roa paha ia o te tāne, ʻaita e hinaʻaro i te tahi taime, perehu roa paha ia te tahi, ʻaore rā e aha atu, teie rā, terā paʻi huru, nō te pūai, terā paʻi, ʻaita faʻahou ā paʻi i vaiiho, i faʻaea ʻo rāua, e hiʻo hoʻi i te mata i rāpae, ʻaore rā, terā te mau mea e fifi e tupu mai i roto i te oraraʻa. Parau mau, mea maitaʻi te mea, te haʻapaʻoraʻa i te oraraʻa o te tino, te oraraʻa maitaʻi te reira, nō te mea, ʻeiaha noa te reira, e au hoʻi rā te parau te Atua i roto i te oraraʻa. ʻAore anaʻe, e fifi hoʻi. E terā hoʻi te ʻohipa, e tātamaʻi atu, e fifi roa atu ā te oraraʻa o te ʻutuāfare. E ʻere noa nō ʻōrua noa te fifi, nō terā hinaʻaro tino, fifi atoʻa atu ra te tamariʻi i roto i te ʻohipa. E te reira te mea e au ia tātou, nō te mea ʻāmahamaharaʻa, ʻenemi terā. ʻOia. Te reira, vāvāhiraʻa i terā ʻatiraʻa. Nō te mea, ʻaita faʻahou ā te ʻenemi, ʻaita te ʻenemi hinaʻaro ʻia vai ā terā parau nō te haʻaipoiporaʻa, ʻia vai noa mai tā te Atua hinaʻaro. ʻO tā tātou hoʻi i teie nei te mahana, mai te anotau hoʻi e parau tātou ia Rota, ʻo te mau peu i ravehia i te reira tau, ʻo te ʻohipa atoʻa ra i teie mahana tē tupu nei, parau nō te tāʻatiraʻa, ʻaita i marohia aʻenei, e tē faʻaroʻo ra vau te parau nō te pāpetitoraʻa mea ʻāfaʻi roa i te tamariʻi i roto i te mēri, i roto i te fare o te tīvira, e riro paʻi te parau te pāpetito, terā tātou te tauiraʻa te mau faʻanahoraʻa atoʻa i teie mahana, mai te tupu i roto i te parau te haʻaipoiporaʻa, e tē ʻite ra tātou i te tauiraʻa i te reira mau faʻanahoraʻa, nō roto mai te Pīpīria, paravehia ra te taʻata i roto i tōna manaʻo. E tae noa atu atoʻa i te fifi tā tātou i ʻite ra hoʻi te parau nō te ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine. Teie nei, e hoʻi mai tātou i roto i te tahi manaʻo tā Pauro i pāpaʻi, e aha paʻi te mau maitaʻi tā tātou e au ʻia rave e tauturu ra ia tātou, i roto i te Tetaronia 1 i te pene 5, ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra paʻi Pauro ē, Tetaronia 1 i te pene 5, ʻīrava 23, e ʻia haʻamaitaʻihia mai te Atua hau iho ia ʻoutou, e ʻia taehia mai te taʻata atoʻa ra, tō ʻoutou vārua, ʻāʻau, e te tino atoʻa, mai te hapa ʻore, e tae noa atu i te haereraʻa mai o tō tātou Fatu ra, ʻo Ietu Metia. Nō reira, Papi Willie, e aha te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie parau, nō tā Pauro e faʻatae nei ia tātou i teie poʻipoʻi? I te parau faʻaitoito teie tā te ʻāpōsetolo Pauro e hōroʻa mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa taiʻo na, e tuhaʻa tātaʻitahi paʻi tātou i tā ʻoe i faʻahitihia i ʻō nei. Nā ʻō ra paʻi ē, e ʻia haʻamaitaʻihia mai te Atua hau ia ʻoutou, e ʻia tīaʻihia mai te taʻata atoʻa na, tō ʻoutou vārua, tō ʻoutou ʻāʻau, e te tino atoʻa, mā te hapa ʻore e tae noa atu i te haereʻa mai o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. I roto i teie mau taʻo i faʻahitihia i ʻō nei, mau mea te reira tā tātou e au ʻia paraparau. ʻIa paraparau e aha paʻi te vāhi itoito. Mai te peu ē tē vai ra te itoito, ʻia rahi atu ā ia te itoito ra, ē? ʻIa au paʻi e te tahi manaʻo tā Pauro e parau ra ē, faʻaitoito, ʻia rahi atu ā te itoito ra, nō te mea tē tīaʻi ra ʻoutou i taua mahana e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Nā te tahi e turu i te tahi, nā te tahi e turu i te tahi. Mai te peu e hōʻē noa, ʻaita paʻi ia tōna manaʻo e turuhia mai, nā vai paʻi ia e turu mai, mai te peu e ʻōna anaʻe iho. Mea rā tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, ʻo te hōroʻaraʻa ia te ʻāpōsetolo Pauro i te tahi mau manaʻo mā te faʻaitoito, e tae noa atu i te haereʻa mai o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Nō te mea tā tātou hiʻoraʻa i teie mahana, ʻaita tātou e hiʻo nei i terā maitaʻi i te pae tino. Tē hiʻo nei rā tātou i terā maitaʻi e tīaʻihia nei, ʻia tae i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te reira te mea rahi tā tātou e ʻatuʻatu ra i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ē ʻaita te Atua i faʻaruʻe ia tātou. ʻEre? Tē haʻamanaʻo ra vau i te tahi parau, i terā parau, i terā parau, te perofeta Itaia paha, tē nā ʻō ra paʻi perofeta Itaia, e te taime e moʻehia ānei te metua vahine tāna tamaiti i fānau? E moʻehia ānei te metua vahine te tama tāna i fānau? E tē parau ra te perofeta ē, e moʻe ai. ʻĀreʻa vau nei rā, eʻita roa atu e haʻamoʻe ia ʻoutou. ʻEre? Terā paha te mea tā tātou e tāpeʻa mai. Noa atu te tahi mau taime i roto i tō tātou oraraʻa ē, ʻaita te oraraʻa e ʻāfaro, ʻāfaro roa, ʻeiaha rā e haʻamoʻehia, te taʻata noa ia teie e ʻore nei e ʻāfaro. Nō te mea tē ʻimi nei tātou i te rāveʻa, ʻia maitaʻi atu ā tō tātou tupuraʻa i roto i te oraraʻa, e ʻaita iho ā rāveʻa e ʻāfaro ai, ʻeiaha rā e moʻehia ia tātou e te manaʻo o te Atua. E moʻehia e ia te vahine, te tamariʻi tā te vahine i fānau. ʻĀreʻa rā ʻo ʻoe rā, eʻita roa atu e haʻamoʻe ia ʻoe. Te reira paha te mea tā tātou e ai haʻamanaʻo mai ā. E māuruuru maitaʻi Papi Willie, te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi faʻahou mai au i niʻa i tā tātou ʻīrava tei ʻiriti maitaʻihia e tō tātou Pāpā Willie. Tē nā ʻō ra paʻi, tē vai ra paʻi terā taʻo parau ē, nā roto i te reo popaʻā, tē vai ra te tahi māramaramaraʻa, terā paʻi parau ē haʻamoʻaraʻa. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même. Tōna auraʻa i roto i te oraraʻa tāne vahine, e au terā oraraʻa haʻamoʻa. ʻIa parau anaʻe hia te parau haʻamoʻaraʻa, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi tātararaʻa nā ʻoe i roto i te reira taʻo parau? ʻOia, e faufaʻa hoʻi nō te faʻahiti ra te haʻapiʻiraʻa tāpati e te parau nō te haʻamoʻaraʻa mai te reira atoʻa, i roto hoʻi i te oraraʻa o te tāne mai te reira haʻamoʻaraʻa nō te Atua, te auraʻa faʻataʻa-ʻē-hia nō te Atua. Te auraʻa ʻeiaha hōʻē faʻanahoraʻa ʻē atu paʻi. Faʻataʻahia te reira tuhaʻa nō te Atua. Mai te reira atoʻa te parau o te tāne e te vahine. Roto i tō rāua moʻamoʻaraʻa ʻo tei haʻaipoipo mai nei, haʻamoʻahia rāua nō te ʻohipa a te Atua. Te auraʻa, ʻohipa taʻa ʻē ia tā rāua e ora, e ora mai rāua, i au te hinaʻaro o te Atua. E tē ʻite ra tātou i roto i teie manaʻo tā Pauro. I ʻō nei o teie manaʻo tā te Pauro e parau ra i ʻō nei. Te parau paʻi o te vārua e te tino. Nehenehe parau o tātou, tō tātou tino, te auraʻa, te ea. Parau tō tātou oraraʻa, i tō tātou oraraʻa pae ʻautino, ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou i te reira, nō te mea, tē faʻahiti ra tātou i ʻĀrauaʻe, e tino tō tātou, e parahiraʻa, e hiero, nō te Vārua Maitaʻi, ʻia te haʻapāpū mai ra ʻo Pauro, e te reira tino, ʻia au i rave maitaʻihia, tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Mai te reira atoʻa te oraraʻa, te haʻaipoiporaʻa. Mai te peu nā te pohe, ʻaita i pohe, tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. E te haʻapāpū roa hoʻi tā tātou ʻīrava, te parau ra paʻi, te faʻaʻite nei, ʻia faʻaineine ia tātou nō terā hoʻiraʻa mai. Tōna auraʻa i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua, te oraraʻa, te oraraʻa paʻi, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, e mā tō tino atoʻa. E roto i tō oraraʻa pae vārua, roto i tō tātou ʻāʻau, roto i tō tātou oraraʻa pae tino, ʻia riro te reira e faʻanahoraʻa e ʻitehia mai te Atua i roto, nō te mea tā tātou fā, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻo Pauro ia tātou ē, faʻaineineraʻa ia tātou nō te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. E ʻutuāfare ia tā tāua i paraparau ra e nā pō ananahi ra Papi Willie, te parau ia nō Iotua. Tā Iotua pāhonoraʻa i niʻa i teie mau metua tōna, ʻāreʻa ʻo mātou, ʻo vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua. Parau mau tōna auraʻa, te fā a Iotua, nō tōna ʻutuāfare, te ora mure ʻore ia, Papi Willie. ʻOia, ʻaita atu e ʻaveiʻa faʻahiahia e maoti rā, te ʻaveiʻa tā te Atua i tuʻu mai i roto ia Iotua, e tā Iotua e hinaʻaro ra e faʻaara i te nūnaʻa, ʻere? E hōʻē atoʻa ia i teie mahana. E au ia tātou ʻia haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua nō te tuʻuraʻa mai, 200 matahiti i maʻiri aʻenei, i teie pahi ʻo tei tāpenahia mai teie mau taʻata Paratāne, nō te ʻāfaʻi mai i teie puta faʻahiahia tā tātou e ʻite nei i teie mahana. E maoti te mau taʻata Paratāne, tō rātou itoito, te ʻāfaʻiraʻa mai teie puta i niʻa i te tino o tō tātou fenua, i ʻite ai tātou ē, e aha te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua mai ra nō ʻoe, e aha tā te Atua e ʻōpua mai ra nōʻu i teie mahana. ʻAhani ʻaita teie puta, tei hea tātou te vai ra i teie mahana? Tei niʻa i te marae, hoʻi faʻahou ā tātou i niʻa i te marae. E ʻo te tahi ia mau faʻanahoraʻa e ʻitehia nei i teie mahana, e mai tā i faʻahiti ananahi ra, e tē peʻapeʻa ra vau i te ʻiteraʻa i te reira ʻohipa, nō te mea, te mau arataʻi faʻaroʻo i teie mahana, tē parau ra vau te mau arataʻi faʻaroʻo, ʻaita vau e parau ra ē. Te mau arataʻi faʻaroʻo i teie mahana, ʻua niuhia rātou i niʻa i te peu tumu o te fenua. ʻUa moʻe roa hia ia rātou ē, nō roto mai i te maitaʻi, i te parau nā te Atua, te reira te parau o te ao ʻia faʻaarahia. ʻEiaha rā e te peu tumu o te fenua, te reira mau mea e, ʻaita tōna e maitaʻi, ʻaita tōna e ora, nō te mea tei roto anaʻe i te mea tā tātou e tuʻu ra, tā te taʻata e tuʻu ra i teie mahana i te hiti, te reira te ora. Tei roto te ora i te parau nā te Atua, ʻaita te ora e vai ra i roto i tā ʻoe parau i hāmani. E mai te peu ē, ʻaita te parau e ora i roto i te parau tā ʻoe i hāmani, e ʻo tā ʻoe i hinaʻaro ra ʻia aʻahia te parau, ʻeiaha e moʻe ia tātou ē, e faʻautuʻa te Atua ia tātou. ʻEre? Fātata paʻi ia e hiʻo tō ʻoe manaʻo Papi Willie, tē ui ra ʻoe i te taeaʻe Fredo, e ʻere ānei ia te tahi atoʻa te fifi e ʻitehia ra i roto i te parau tāua tō tāua nūnaʻa, te vehoraʻa ia i te parau a te Atua i te hiti, i roto i te parau o tōna oraraʻa. E ʻere atoʻa ānei te reira e faʻariroraʻa e fifi i roto i te oraraʻa tāne vahine, oraraʻa metua tamariʻi, e haere roa i roto i te oraraʻa tōtiare, e tae roa atoʻa i terā huru i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e parau paʻi tātou ē, e ʻere ānei ʻua vehohia te parau o te Atua i rāpae? ʻOia, ʻoia. Māuruuru ia ʻoe e faʻahiti ra i terā parau e tae roa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Tē ʻite ra tātou, ʻaita atoʻa te ʻĒtārētia e pāruru, e tauraʻa, i roto i teie fifi. E tae atoʻa mai ra, tē ō atoʻa mai ra terā fifi, i roto, nō te mea, nō te aha. Pēnei aʻe paha nō te mau metua, ʻaita te Atua e tuʻu maitaʻi i roto i te oraraʻa. ʻO tā tātou e atoʻa i terā i te tahi taime, e raʻe te mau tamariʻi e haere atu ra, haʻaipoipo i vahine vahine. Mea fifi roa terā, nō te aha paʻi i roto i te oraraʻa, ʻaita e parau tō rāpae. Tō roto iho i te ʻĒtārētia i topa i roto i terā fifi, nō te mea, ʻaita te Atua e niuhia ra i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, mea fifi rahi terā, fifi rahi terā. ʻĀtīrā paʻi ia, te reira fifi e au ra i nā hea parau e, ʻia āraihia, ʻia faʻaitoito faʻahou ā, ʻia hoʻi mai, ʻia hoʻi mai i roto i te parau a te Atua, e ʻia tuʻu te Atua i roto. ʻOre anaʻe, terā hoʻi mai te peu ʻua ʻōmua mai e tē vai ra terā fifi i roto i te oraraʻa, e tāmau noa, nō te mea ʻaita e roaʻa faʻahou i te metua, nō te aha, ʻaita atoʻa te metua e ora ra i tōna ʻati pāpūraʻa e te Atua. Nō reira e hahi ʻē te mau tamariʻi, rave hoʻi rātou i terā mau peu. E hiʻo rātou i rāpae, nō te aha, nō te mea, ʻaita te vārua, ʻaita te vārua maitaʻi e faʻaʻohipahia ra i roto i te oraraʻa. Tōna auraʻa, te faʻaitoitoraʻa ia nō roto mai ia tātou, te faʻaitoitoraʻa i te mau ʻutuāfare, faʻahoʻi faʻahou mai i te parau a te Atua, e parau nō rātou, i roto i tō rātou oraraʻa, e tē haʻamanaʻo ra tātou i te ʻāʻamu paʻi nō ʻĀparahama mā. Parau tātou ʻĀparahama mā, e mau feiā rātere noa rātou i roto i tō rātou mau tere, nō te mea arataʻi te Atua ia rātou i roto ia Tanaana. Teie nei, e parau paʻi tātou nomade, ā? Tē tae mai rātou e ʻāpatu ai tō rātou vāhi nohoraʻa, te ʻohipa mātāmua tā ʻĀparahama, tā Iatopo mā e rave, te paturaʻa ia te fata. Fata. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te fata i roto i te ʻutuāfare o te Atua. Te Atua. Te Atua i roto i tō rātou ʻutuāfare, tōna auraʻa, voilà, te tahi atoʻa ʻohipa o tē ʻitehia i teie mahana, Papi Willie, tē ʻoreʻore ra te reira huru i roto i te tahi mau taʻata, roto i terā mau anotau tō tātou mau metua, ʻia hāmani rātou i te tahi fare. E oti te hāmani, e ʻohipa mātāmua tā rātou i rave, te haʻamaitaʻiraʻa ia i te ʻutuāfare. Hōʻē atoʻa ia nō tātou, ʻaita tātou i mātau faʻahou ai i te patu i tā tātou fata i te mau mahana atoʻa, e tā tātou mau tamariʻi i roto i tō tātou oraraʻa, Papi Willie. E parau mau roa te reira. E ʻaita vau e parau ra i te parau nō te tahi pae. Tē ʻite ra vau i te reira parau i roto i tōʻu ʻutuāfare i teie mahana. E ʻaita e faʻaruʻe ra i te Atua. Te oraraʻa hoʻi ia i roto i te oraraʻa e te Atua. ʻAita rā te parau nō te haʻamoriraʻa e riro faʻahou ra ei haʻamoriraʻa ʻāmui. ʻEre? ʻA rohe atu te reira i tāna faʻanahoraʻa nō te haʻamoriraʻa i te Atua, ʻa rohe mai te reira i tāna faʻanahoraʻa nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Hōʻē noa mahana mātou e nehenehe ai e tairuru, nō te reira ʻo te ʻōmuaraʻa o te mahana tāpati. Pauroa hoʻi ia mātou e ʻāmui. Teie nei, hinaʻaro e hoʻi mai tōʻu manaʻo i muri, i roto i te Tetaronia 2, te pene 1, te ʻīrava 8. E parau roa i nā ʻō nei, nō teie faʻatearaʻa te taʻata o teie mahana i te parau nā te Atua, ʻere? I roto i te Tetaronia 2, te pene 1, te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra nei ē, mā te auahi ura i te tuʻuraʻa mai i te pohe, i te feiā ʻaore i ʻite i te Atua, e ʻaore i faʻaroʻo i te ʻevanelia o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Terā taua parau ra, te pae hopeʻa o teie ʻīrava nei, nā ʻō ra, ʻaore i faʻaroʻo i te ʻevanelia o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Tē parau faʻahou ra vau i te mau tiʻa atoʻa e arataʻi nei, e faʻaroʻo, hau atu iho ā rā, teie nā faʻaroʻo rarahi e piti, ʻere? Nō te mea te mata o te taʻata i teie mahana, tei niʻa i tā rātou mau tiʻa e arataʻi ra ia rātou. ʻAita rātou e tūtonu ra i roto i te parau nā te Atua. Nā vai rātou e faʻahiʻo i niʻa i te parau nā te Atua? Nā te mau ʻorometua. Teie nei, nā hea teie mau taʻata e nehenehe ai ʻia ʻite i te parau mau, mai te peu ē, e hīmene mai te mau ʻorometua i te mau hīmene, ʻaita e ʻāfaro faʻahou ra i roto i te parau nā te Atua. Teie ia tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau nei ē, mā te auahi ura i te tuʻuraʻa mai i te pohe i te feiā ʻaore i ʻite i te Atua, e ʻaore i faʻaroʻo i te ʻevanelia o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Maoti tātou i teie mahana, tē parau ra vau, maoti tātou i teie mahana, i faʻaitoito ai te mau taʻata ʻia taiʻo i te parau nā te Atua, e ora i niʻa i te parau nā te Atua, nō te mea, tē fātata mai ra tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia i te au mai. ʻĀmene. E te reira te manaʻo faʻaitoito a te au ia tātou ʻia vaiiho, nō rātou e faʻaroʻo nei i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, nō reira, te taeaʻe Freddy, e terā te hinaʻaro o te Atua nō tātou, nō te mea hoʻi ʻua faʻaineine te Atua i te tahi pāti, te tahi vāhi nō tātou, e tē tītau mai ra te Atua i te mau ʻutuāfare atoʻa, mau ʻutuāfare atoʻa. ʻOia. ʻIa fāriʻi iāna, ʻia ora tātou i tō tātou oraraʻa, i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua, te taeaʻe Freddy. ʻOia, i roto paʻi i te ʻōpuaraʻa a te Atua, nō te parau, nō te faʻaoraraʻa, te oraraʻa ʻutuāfare, metua tāne, metua vahine, te mau tamariʻi. Teie nei mahana, tē haʻapaʻo noa ra paʻi te taʻata, mai te huru ē, iāna iho, ʻia ora ʻoia. Te auraʻa, faʻaitoito ʻoia. Moʻehia rā te parau te mau tamariʻi. Te mea tītau mai te Atua ē, i teie mau tamariʻi, tei hōroʻahia mai i roto i te rima o te mau metua. Parau mau, e manaʻo, e ʻere te manaʻo faʻahapa, manaʻo faʻaitoito ra. E taʻata noa tātou tē vai ra tō tātou mau hapehape, faʻaitoito ra i te hoʻi, hoʻi i te Atua. Hoʻi i te Atua, nō te mea nā te Atua e fāriʻi, faʻahiroʻa faʻahou mai ā e te parau, te ʻatiraʻa i roto i te tāne, te vahine, e te ʻatiraʻa atoʻa te mau tamariʻi, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia fārerei ʻoia i te ʻutuāfare, tā tātou i haʻamau i raro nei, tā tātou i parau i te vahine, ʻua here vau iā ʻoe. ʻUa nā reira atoʻa te Atua ia tātou mai, parau mai ʻoia ia tātou, ʻua here atoʻa vau iā ʻoutou i te here mure ʻore. Teie mau manaʻo ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Alfredo, nō reira mau taeaʻe mau tuahine, tō tātou ia paraparauraʻa nō teie mahana, e mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. Terā, i roto i terā manaʻo hopeʻa arataʻihia mai tō tātou taeaʻe Alfredo, haʻamanaʻo atu ra vau i te piʻiraʻa paʻi tā te Atua i piʻi ia Hosea. Terā, te huru terā o te Atua, noa atu e taiva tātou i te taiva pae vārua, ʻua here noa ra te Atua ia tātou. E tē piʻi noa ra te Atua ia tātou, ʻia hoʻi i roto iāna. Mai ia Hosea, tā te Atua e parau ra e hoʻi, e tiʻi, faʻahoʻi faʻahou mai terā vāhi tā ʻoe. E ʻua hoʻi Hosea. E te reira faʻahōhoʻaraʻa nō tātou ia i teie mahana. Noa atu ʻua faʻaturi tātou i roto i te pae vārua, noa atu ʻua taiva tātou i te Atua, tē piʻi noa ra rā terā reo tō te Atua ia tātou ē, ʻa hoʻi mai i roto iāna. ʻOia tō tātou Metua i te ao ra, nō reira tē hinaʻaro ra i te tahi maitaʻi rahi nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻaita atu e hoa e parau nō roto mai ia mātou, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. E māuruuru atoʻa i te Atua nō teie mau parau maitaʻi nō tātou, tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, e ʻia maitaʻi noa tātou e tae noa atu i te mahana hoʻi mai ai tō tātou Fatu, e tiʻi mai ʻoia i tō tātou mau ʻutuāfare, e reira tātou e ʻoaʻoa ai. Terā ia parau tā Ietu i parau i roto i te Ioane te pene 14, ʻīrava 1 i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha e ʻōhoruhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua, rā haere ai, terā e parau atu vau ia ʻoutou, haere au e faʻaineine, e oti anaʻe. Tē parau ra Ietu, e oti anaʻe. Haere mai au e tiʻi ia ʻoutou, hōpoi i terā vāhi o tā te Atua i faʻanaho nō tātou. Terā te parau ʻāpī nō tātou i teie poʻipoʻi, te mau ʻutuāfare, ʻia maitaʻi, tauturu mai ā te Atua ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa i te roaraʻa o teie mahana, e nā te Atua hau tātou e tīaʻi. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.